Ahaṃ vandāmi bhante. Issāhaṃ Aṅguttaranikāye Catukkanipātapāliyaṃ Māsalavaggē āgataṃ Pāṇātipātasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraya. Katamehi catūhi? Pāṇātipātī hoti, adinnādāyī hoti, kāmesumicchācārī hoti, musāvādī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraya. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Pāṇātipātā paṭivirato hoti, adinnādānā paṭivirato hoti, kāmesumicchācārā paṭivirato hoti, musāvādā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti paṭhamaṃ. Idāni pana Musāvādasuttaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraya. Katamehi catūhi? Musāvādī hoti, pisūnavāco hoti, phusavāco hoti, samphappalāpī hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraya. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Musāvādā paṭivirato hoti, pisūnāya vācāya paṭivirato hoti, phusāya vācāya paṭivirato hoti, samphappalāpā paṭivirato hoti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saggeti dutiyaṃ. Idāni pana Avaṇṇarahesuttaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraya. Katamehi catūhi? Ananuvissa apariyogahitvā avaṇṇarahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvissa apariyogahitvā vaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Ananuvissa apariyogahitvā apasādanīye ṭhāne pasādaṃ upasampajjati. Ananuvissa apariyogahitvā pasādanīye ṭhāne apasādaṃ upasampajjati. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ sagge. Katamehi catūhi? Anuvissa pariyogahitvā avaṇṇarahassa avaṇṇaṃ bhāsati. Anuvissa pariyogahitvā vaṇṇarahassa vaṇṇaṃ bhāsati. Anuvissa pariyogahitvā appadātanīye ṭhāne appadātaṃ upadanteti. Anuvissa pariyogā hitvā padātanīye ṭhāne padātaṃ upadanteti. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saṅghehi. Tatiyaṃ. Idāni pana Krodhagarussuttantaṃ desayissāmi bhante. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Katamehi catūhi? Krodhagaro hoti na saddhammagaro, maggagaro hoti na saddhammagaro, lābhagaro hoti na saddhammagaro, sakkāragaro hoti na saddhammagaro. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ niraye. Catūhi bhikkhave dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saṅghe. Katamehi catūhi? Saddhammagaro hoti na krodhagaro, saddhammagaro hoti na maggagaro, saddhammagaro hoti na lābhagaro, saddhammagaro hoti na sakkāragaro. Imehi kho bhikkhave catūhi dhammehi samannāgato yathābudhaṃ nikkhato evaṃ saṅgheti. Catutthaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu.